Hi guys, good morning and welcome back to my channel. It's still around 4:52 in the morning and we are already awake, alert, enthusiastic. I am with the boys. This is the boys! So mga siya, we are heading to Dalaguete. So wala mong itinerary today. And hopefully, we can catch up the sunrise and see some fantastic views. So let's go ahead and prepare. So guys, it's time to go. I'm so excited. It's going to be a long ride, but hey, who doesn't love travel? We do love travel. So let's go and get some adventure. So guys, napamikaroon diri sa car kay mag-meet up ni sa mga kauban. Ug karon na ami diri na mahaw. Kaya wa pa mi mga kaon and gutom na. So let's eat. So guys, mamutang tag sunblock. Kay makwa jud siya nga madugong labanan against the sun. Pretty. So guys, finally nag-meet na good me sa mga criminals. Ang 5:13 himong saan man? 5:13. So sa man nito pa normal na to ani nga time. Panindigan na lang nato. Diba, Doc Ron? By the way, guys, change of plans. Ato rin may Siargao. Sa Cebu nga o sa Argao. Nga, na lang mo daan ay, kay para igabot nila dito na lang ta. 2,000 years later, wa pagyapuntay ka usbana na ni. Tara kita ni. Hi, Jovi! Hi! So guys, sa diha nga mong ipaabot kay naguna na di ay ito ang nagsimala. Sus na pa mi diri sa car. Lamig gyud ikumot og naong. Dahan kami mga kuy mga ninja turtle. Wait, Vin. Bad kay mo. Ang mga bagay gilisod mi. Naman ta gitawag nga messenger dai na sa tay group chat dai. Wa gyud nag-inform. Sa oras na. So hi guys, we are finally here in Dalaguete Beach something. I forgot. Naanagid me at last. Mga 5 minutes ago na yung mga drama kanina kay nagbangga mang 5 ka motor hoist. And anyways, safe ang tanan, wala ra kayo major damages. We are buwesit ka ba yung taka? Wako na inform. Di pa, gigapas jud ko dito mang no. Konsensya. Eh kung di ba gurugon di mo matang bayutag alas 5 para lang mag-prank. Mga bago mo to lihian eh. Siya jubila ta gadto sa banday. Dungan tanan. Dungan tanag bunyag oy. And now we're back. Hi guys. Yan naman. May klaro ang bayot, iya kong giskam. Oh my love. My turn. I can you my
may mascot at taga-kuhan, taga-cottage. Ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. Side. Ito to. Lay me by your side and I can... Oh, ay, ay, ako na yan. Ay, ay, ay. Build up of lagay. Guys, nanagyod ang dagat. Nagpanawag na yun. Guys, nanagyod ang dagat. Grabe. Guys, so beautiful. Yes, type. Fred, di ka maklaro, Fred. Alangan kay against the moon. Wala ka balo no kanon, Dave. About me, the good day. Obi sa daw niyo, yung si Juan, Sister Son. Look, Sauta, friend. Sauta, friend. daro. Akan kita ni. Sa imong entrance, guys, nga 30 pesos o sa imong ang table nga 250 pesos, you'll get to experience this paradise. Look at that. So pretty. So this is Dalaguete Beach Park. Guys, mag-pictorial kami. Dahil init to be. Habolin nyo kami. Habolin nyo kami. Ang init ba? Sakit sa pani. Si Victoria to diri day. Wala dito na play. Kat gyud para gyud sa kinabukasan para sa picture ni Mayor. Kat. Aning kamot gyud yang kat. Ni para maabot. Ay. Ano to day? Kat gyud kana. Baby kat baby para sa 10,000 subscribers, 10,000 likes, views And opinions do not reflect. Hala, Calvin. Patay, matagak ka. Ah, my God, shit. Kalamis akong baby. Ah, Darna! Wait mo. Any last words, Edwin? It's you. I dare you, Larry Agad Benson, to do this challenge. Do this challenge. Patay mo ka mo, kilid. Okay, ayos na mo. Kilid mo. Kilid mo. Ayos na ko rin. Patay ka. Wala ko sa para mo. Unday ka buko. Pero guwapa man di kinga na unday uy. Mura ka na lang. Laay. Ito gamaki. Ayaw. Agad tunggan. Tunggan. Ayara ya. Antil, bantil. Oh, guwapa ha. Tunggan. Lay alam mo. Lay alam mo. Mambuwa. Piste. Crunchy kayo dahil. Crunchy kayo. Crunchy kayo. Crunchy kayo. You call the bus. Nabugat kila. Ay, bango ito. Ayaw ba? Tubig lagi na. Kahungga. Ayaw na kayo mo ito. There you have it, you guys. Thank you so much for watching. If you guys like this video, please give it a thumbs up, subscribe to my channel, and share this to your friends, and leave some comments down below. I would really appreciate it. And
I'll see you guys in my next one. Don't forget to live, laugh, and love. Bye! Bye-bye! Bye-bye.